Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, bonjour à tous, bonjour à toutes. Aujourd'hui, Inch'Allah, راح نديرو فيديو خاص راح يكون طويل شوية فيه ريفيزيون جينيرال في مراجعة شاملة لدروس الفصل الأول في أيضا تصحيح لهذا الفرض النموذجي في الكثير من الأفكار. Il y a plusieurs idées, donc prenez un stylo et un cahier. خذ ورقة وقلم حاول أنك تتابع معنا حتى للأخير. فقط قبل ما ننطلق في شرح الدروس، يعني في شرح الملخص هذا، راح ننبهكم كامل باللي القناة أو الدروس راهي موجودة على القناة. اللي قالوا لي باللي مسيو راك ما حطيتش الفيديوهات، هاي فوالا تقدروا تدخلوا قناة الأستاذ بن سالم بن مبارك كما راكم تشوفوا. هاي الفيديوهات تاع سنة رابعة، 1 2 3 4 5 6 7. Donc nous avons 7 vidéos. Il y a aussi les vidéos, les leçons de la troisième année. Voilà, 1, 2, 3, 4. Donc il y a plusieurs leçons. Et aujourd'hui Inch'Allah راح نضيفوا درس آخر. Donc هنا تقدروا تخشوا البلايست وتخش يعني لأي مستوى تلقى فيه الدروس. الآن نرجع للملخص، نرجع للدرس نتاعنا. كما قلنا هذا العام ان شاء الله راح نهضروا على لو تكست ارغيمونتاتيف. لو تكست ارغيمونتاتيف، خذ الورقه والقلم وتابع معي جيدا. لو تكست ارغيمونتاتيف، لو تكست ارغيمونتاتيف اول حاجه في ليكور هنا لازمنا نولوا نعرفوا لا ستركتور دو تكست ارغيمونتاتيف، يعني بناء النص الحجاجي. بناء النص الحجاجي ايضا لازم نكونوا نعرفوا اهم الاسئله التي تطرح، les questions qui doivent être posées pendant les devoirs et les compositions. إذا هنا رانا نقراو على beaucoup plus على le texte descriptif à visée argumentative. C'est-à-dire l'auteur à travers la description il argumente، يعني الكاتب من خلال الوصف il essaie de nous convaincre de son point de vue، يحاول يقنعنا بوجهة النظر نتاعو. Donc l'auteur à partir de ce texte il donne son point de vue. هنا وشو الهدف من الكاتب، واش دار الكاتب le texte pour والله il nous incite à découvrir la région. يعني هو لما يوصف مكان، مثال نوع هنا خنشله لا سورس تيرمال يحكي على حمام الصالحين، هنا يدير في لا ديسكريبسيون. علاش؟ pour inciter، راح نكتبها pour inciter، pour هذا الفيرب أهم فيرب نحتاجه، inciter، pour inciter les lecteurs à visiter، pour inciter les lecteurs القراء à visiter ولا à rendre visite، à visiter cette région ولا cette ولاية ولا ce site ainsi de suite. Donc هذه الأولى. الحاجة الثانية لازمنا نولوا نعرفوا نخرجوا l'introduction. C'est quoi l'introduction؟ اللي هي المقدمة. L'introduction. Dans l'introduction, qu'est-ce qu'on trouve? Dans l'introduction, généralement, on trouve la thèse. C'est quoi la thèse? La thèse, c'est le point de vue de l'auteur, l'avis de l'auteur. thèse هي الأطروحة، وجهة نظر الكاتب. نقدر نقولوا thèse، نقدر نقولوا opinion، نقدر نقولوا point de vue، نقدر نقولوا avis. Donc, généralement, la thèse se trouve dans l'introduction. Voilà, هنا عندنا l'introduction. قال لنا خرجوا l'introduction تبدأ من هنا jusqu'à ici خنشلة. Donc ça c'est l'introduction. أيضا la conclusion، قالك لازم تولي تعرف la conclusion. La conclusion c'est le dernier paragraphe du texte. هذه la conclusion. La conclusion c'est le dernier paragraphe du texte. Généralement dans la conclusion on trouve la réaffirmation de la thèse. La réaffirmation de la thèse، يعني الكاتب يعاود يأكد الأطروحة نتاعو. Donc maintenant le texte argumentatif واش فيه؟ في introduction، في développement العرض، وفيه conclusion. في الانترودكسيون qu'est-ce qu'on trouve؟ on trouve la thèse، نلقوا الأطروحة. في الديفلوبمون هذه الدروس راهي موجودة في القناة، يعني تقدروا تشوفوها بالديتاي. يعني في الديفلوبمون واش نلقاو لي زارغيمون. C'est quoi les arguments؟ اللي هي الحجج. Les arguments ومعاهم les articulateurs ou bien les connecteurs logiques. Les arguments
les connecteurs هذه c'est les connecteurs logiques اللي هما d'abord ensuite enfin ونلقاو ايضا les exemples الامثله les exemples دونك واش عندنا في الديفلوبمون نلقاو les arguments شوفوا معايا هنايا دونك هذه c'est un articulateur logique d'abord articulateur logique cette heuristique est connue depuis l'antiquité surtout هذه كامل argument حتى نوصلوا لتل كو مثل هنا بعد تل كو مثل هنا يعطي فينا في لي زيكزامبل دونك هذه وين نلقاوها في الديفلوبمون في العرض اما لانتروديكسيون واش نلقاو فيها لا تيز الاطروحه هنا هاي لا تيز بعد لا بروميير فراس بعد لو بوين هنا il est situé dans la commune d'Al-Hamma واش قالنا site touristique et thérapeutique par excellence دونك هذه لا تيز جينيرالمون كي تلقاوها الكلمه تاع باغ اكسيلونس بامتياز هنا راهو الكاتب يعبر على الراي نتاعو يقول لك مثلا سي اون فيل توريستيك باغ اكسيلونس مدينه سياحيه بامتياز دونك لا تيز نلقاوها في الانتروديكسيون في الديفلوبمون نلقاو لي زارغيمون لي زيكزامبل اي لي كونيكتور لوجيك ولا لي زارتيكولاتور لوجيك مثل دابور انسويت انفان بعدهم نلقاو لي زارغيمون وجينيرالمون في اخر لي زارغيمون نلقاو لي زيكزامبل هذا فيما يخص لا كومبريهنسيون فيما يخص الفهم تاع النص الان ننتقلوا للدروس نتاع لي بوين دو لونغ عندنا الدرس الاول في لي بوين دو لونغ وعندنا لي مو دو لا ميم فامي سي اون لوسون تري فاسيل لي مو دو لا ميم فامي ولا لا فامي دو مو هادو لي مو دو لا ميم فامي كلمات من نفس العائلة ce sont les mots qui partagent le même radical عندهم le même radical et qui qui appartiennent هادو les mots qui appartiennent à la même idée يعني ينتموا إلى نفس الفكرة je vous donne un exemple par exemple نقولوا organiser organisation organisateur regardez ici ce sont des mots de la même famille. Organiser, ça c'est le verbe. Organiser. Organisation, ça c'est le nom. Organisation, ça c'est le nom. Donc regardez ici, organise. Ils ont le même radical. وين يختلفوا في السوفيكس. هادو نسموهم les mots de la même famille. كيفاش يكون لا كيسيون تاعهم في الامتحان؟ يقول لك relève du texte deux mots de la même famille ولا deux mots qui appartiennent à la même famille هنا لازم نولو نعرفوا الكلمات اللي عندها علاقة باللو تكست ديسكريبتيف بلا ديسكريبسيون الوصف تاع المدن مثلا نقولوا se promener promenade promeneur par exemple نقولوا مثلا tourisme السياحة touristique touriste هو سائح touristique سياحي tourisme السياحة هادو لي مو دو لا ميم فامي دونك هذه سي اون لوسون très facile يقول لك relève du texte les mots de la même famille ومن بعد في لا كونجيغيزون واش راح نشوفوا طبعا في لا غرامير قبل ذلك راح نشوفوا لا بي اس ار لا بروبوزيسيون سيبوردوني relative la proposition subordonnée relative واش راح يقول لنا في لا proposition subordonnée relative relève du texte une proposition subordonnée relative يعني نلقاو فيها اكثر اللي يتكرروا هما تاع الكي والكو والاو والدون هذو اكثر وحدين يتكرروا بامكانكم ترجعوا للفيديوهات فيها الدرس هذا مفصل مع التمارين الموجوده في الكتاب المدرسي لازم قبل الكي وقبل الكو نلقاو لونتيسيدون يعني اللي ترجع عنه لازم يكون ان نون يكون اسم ما يكونش ان فيرب باغ اكزومبل اي موجوده هنا عندنا ايضا لي زيكزامبل مثال جو فو دون ان اكزومبل على لا بروبوزيسيون سيبوردوني relative Je vous donne un exemple. هيوشي الفائدة منه la proposition subordonnée relative c'est pour éviter la répétition. Pour éviter
la répétition. كيفاش يكون السؤال في الدوفوار ولا في l'examen يقول لك relève du texte une proposition subordonnée relative هذه الأولى، ولا يقول لك souligne la proposition subordonnée، souligne la proposition subordonnée، souligne la proposition la proposition subordonnée et indique sa nature. أعطيني الطبيعة نتاعو. كيقول لك indique sa nature يعني اسكو هو PSR ولا PSC. إذا كان PSR لازم يكون فيه الكي ولا الكو ولا الأو ولا الدون، لازم الانتيسيدون اللي قبلها لازم يكون ان نون اسم. relative جاية من relative. أما ال PSC complétive يعني la proposition complète le sens de la phrase. الكومبليتيف هنا لازم يكون الكي هنا ولا الكو معذرة، لأن الكومبليتيف فيه غير الكو، لازم قبلها يكون ان فيرب. علاش؟ باسكو لا بروبوزيسيون سيبوردوني كومبليت لو سونس دو لا فراز. اذا هنا السؤال هذا راح يتكرر في الفروض والامتحانات. سوليني لا بروبوزيسيون سيبوردوني اي انديك سا ناتور. هذه الطريقه الثانيه اللي يطرح بها السؤال. الطريقه الثالثه ممكن يعطيك يعطيك دو فراز ويقول لك ايفيت لا ريبيتيسيون. مثال يقول لك لا كابيلي مثال est une ville ولا بيجايا est une ville est une belle ville. ومن بعد point بيجايا contient de beaux paysages. هنا عندنا بيجايا نقولوا هنا بيجايا est une ville qui نعوضوا هنا السوجي بيجايا، نعوضوا الثاني نعوضها بكي تولي بيجايا est une ville qui contient de beaux paysages. دونك هذه صايي. ومن بعد نحكيو على لامبارفي. لامبارفي قريناه حتى ما في السانكيام اني ساهل، بصح لامبارفي هنا كاين اللي يقولوا باللي الدرس هذا تم حذفه، لكن معليش لامبارفي اي اس تيرمينيزون تاعو لازم نولو نعرفوهم. اي اس اي تي ايوانس اي او زد اي او ان تي. هذا لامبارفي. وكاين حالات خاصة أيضا الدرس هذا راه موجود في القناة. الآن مباشرة ننتقل إلى حل الفرض. الآن راح نقرأ لكم هنا الدوفوار هذا الفرض هذا ونقرأ لكم الحل نتاعو. لو بروميير دوفوار دو فرونسي خنشلة لا سورس تيرمال حمام الصالحين. إذا سا سي لو تام الموضوع. لو تام سي حمام الصالحين. لو تام يعني الموضوع. لو تام لأنه قادر يجيك طابلو فيه تام تاز introduction, conclusion, etc. Hammam al-Salihin à l'époque romaine ou à l'époque coloniale est un bain romain qui existe depuis plus de 2000 ans. Il est situé dans la commune d'Al-Hamm, site touristique et thérapeutique par excellence. Les autres saisons de l'année sont toutes propices à des séjours plus ou moins prolongés ou simplement à des excursions familiales au centre thermal de Khenchla. Ça, c'est l'introduction. D'abord, cette station touristique est connue depuis l'Antiquité et surtout à l'époque romaine pour avoir servi de centre de soins à de nombreux types d'affections. يعني كانوا يجوها علاج تداوي من عدة أمراض telles que مثل هاي des exemples certaines maladies osseuses et cutanées, rhumatisme, bronchite chronique, insuffisance respiratoire, rhumatisme, etc. Ensuite, le bloc thermal se compose de 5 piscines. يتكون هذا البلوك هذاك تاع حمام الصالحين فيه 5 piscines, dont 2 sont des ruines de l'époque romaine qui conserve toujours les vestiges romains. هذو اللي مسطرين عليهم المكتوبين en gras, ce sont des propositions subordonnées relatives. لأنه هذه فيها دون وهذه كي. هذو ce sont des propositions subordonnées relatives telles que les bassins d'eau, les colonnes de marbre et les inscriptions latines. Enfin, la source Hammam al-Salihin est très riche en minéraux غني بالمعادن. Cette eau est si pure يعني نقي qu'elle n'a besoin d'aucun filtrage. ما تحتاج باش نديروا لها filtrage. Elle refroidit naturellement avant d'arriver dans les bassins où elle est continuellement brassée. La température de ces eaux avoisine
les 70 degrés يعني تلحق ل 70 درجة. Venez مرحبا يعني هيا زوروا. Venez visiter ce site archéologique. Archéologique, hein, voilà كلمة archéologique. Plein d'histoire et resplendissez de santé. Maintenant, on va essayer de répondre aux questions. Dans ce texte, il s'agit d'un patrimoine archéologique, culinaire ou la culturel. إذن هذا c'est un patrimoine archéologique. C'est un patrimoine archéologique. L'auteur dans ce texte الكاتب في هذا النص incite يحث هذه تركزوا عليها incite à la découverte de حمام الصالحين ولا raconte l'histoire de خنشلة. إذن هنا la réponse c'est très facile incite à la découverte de حمام الصالحين. incite à la découverte de حمام الصالحين هذه الأولى. troisième question هنا راح نشرح لكم هذه بالك ما تعرفوهاش. Repère du texte deux mots qui appartiennent au lexique mélioratif. قال لك اعطيني من لو تكست deux mots تنتمي الى اللكسيك ميليوراتيف. هذه اللكسيك ميليوراتيف يعني المصطلحات المليحه، نقولوا احنا اللكسيك تعبر على الحاجه الايجابيه، وكاين لكسيك ميليوراتيف وكاين العكس ديبريسياتيف. كاين لكسيك ميليوراتيف وكاين لكسيك الاخرى اللي هي ديبريسياتيف. هذه تقراوها غير في التروازيام سيكونس، يعني تقراوها في بروجي 2. indique la nature des propositions mentionnées. إذا هنا راح نجاوب على لكسيك ميليوراتيف. وش عندنا هنا؟ عندنا كلمات تدل على أشياء مليحة. مثال نقولوا riche غني، pur ما معنى pur؟ نقي. هذو ce sont des adjectifs كي نستعملوهم يعني رانا نديرو في حاجة إيجابية، نبينو في حاجة مليحة. donc riche pur. واش نقدروا نلقاو ايضا مثال تقريبا هذه اهم الكلمات اللي ممكن تخش في الجانب هذا اللكسيك ميليوراتيف، يعني المصطلحات المليحه اللي تثمن، اللي تبين الايجابيه تاع المكان هذا ولا الاشياء المليحه. عكس ديبريسياتيف. indique la nature des propositions mentionnées. هاي la nature يعني كلمه la nature عبر على الطبيعه تاع لي propositions mentionnées dans le texte. إذا هام لي بروبوزيسيون هادو كامل ce sont des PSR proposition subordonnée relative. ساهل السؤال هذا. proposition subordonnée relative هادو كامل proposition subordonnée relative. ما عندناش هنا دي proposition subordonnée complétive، ما كانش، كان دي proposition subordonnée relative. نواصلو. Voilà, pour approuver sa prise de position, la thèse, l'auteur a employé des arguments. Connecteurs, les arguments, les exemples, éléments qui introduisent. Les connecteurs سهلين. Les connecteurs واش عندنا أنا شرحناها déjà. D'abord هذه connecteur, ensuite connecteur, enfin connecteur. نبداو من بعد. d'abord هذه argument. Cette station touristique est connue depuis l'Antiquité et surtout à l'époque romaine pour avoir servi de centre de soins de nombreux types d'affections. هنا نحبسوا l'argument. وهذه tel que هذه الكلمة اللي تقدم لنا الأمثلة tel que certaines maladies osseuses et cutanées. عام les exemples rhumatisme, bronchite chronique, insuffisance respiratoire. هادو كامل دي زيكزامبل. و تال كو هذه الكلمه اللي تقدم لنا لي زيكزامبل. نفس الشيء في الدوزيام باراغراف. هذه ensuite هذه هي الكونيكتور. Le bloc thermal se compose de 5 piscines dont 2 sont des ruines de l'époque romaine qui conservent toujours des vestiges romains. هنا نحبسوا هذه l'argument. tel que مثل هذه الكلمه le mot qui introduit. هذه le mot qui introduit les exemples. Les bassins d'eau, les colonnes de marbre et les inscriptions latines. هذو les exemples. donc هنا نكونوا قد جاوبنا على الجدول. سهل الجدول مش صعيب. 6. Cette eau est si pure qu'elle n'a besoin d'aucun filtrage. إذا هنا الدرس هذا مازال ما قريناش. هنا يهضر على la conséquence. راح ندير لكم إن شاء الله درس على la cause et la conséquence.
Quel est le rapport exprimé dans la phrase au-dessus? C'est un rapport de conséquence. لأنه فيها si que هذه نقولوا conséquence. Exprime-le autrement يعني عبر عليها بطريقة أخرى. نقدر نقولوا cette eau est pure si bien qu'elle n'a besoin d'aucun filtrage. Cette eau est pure نحو si bien que ولا alors elle n'a besoin d'aucun filtrage. كيف نعبروا عليه بطريقة أخرى نحو هذه si وتولي cette eau est pure. Cette eau est pure si bien que هذه قلت لكم راح ندير عليها درس إن شاء الله. si bien qu'elle n'a pas, si bien qu'elle n'a besoin d'aucun filtrage. Je répète, cette eau est pure si bien qu'elle. أي هنا كاينة غلطة هنا نورمالمون نديرو l'accent qu'elle. que U وحدة بعد accent بعد elle. Si bien qu'elle n'a besoin d'aucun filtrage. Mais les verbes entre parenthèses au temps et au mode qui conviennent et indiquent la nature des propositions soulignées. Les touristes croient que خنشلة est. هنا ردوا بالكم le verbe croire ما تجيش معاه السبجونكتيف. هنا le verbe croire تجي نورمال تجي اي ما نديروش معاه السبجونكتيف. وهذا وشي لا ناتور نتاعو لا بروبوزيسيون هذه لا ناتور نتاعها بروبوزيسيون سيبوردوني كومبليتيف بي اس سي. علاش باسكو قبل الكو كاين الفيرب يعني هذه لا بروبوزيسيون elle vient pour compléter le sens de la phrase. جات بها تكمل المعنى تاع الجملة. الثانية il fallait qu'on soit fier d'être berbère. Il fallait qu'on soit يعني هنا باسكو الفيرب être il fallait كان يجب qu'on soit il fallait qu'on soit fier d'être berbère. Donc ça c'est باختصار على الفرض هذا. يعني المواضيع الإدماجية راح نخلو لها وقت آخر باش يكون أفضل. نتمنى أنكم فهمتوا. واللي عنده أي سؤال يطرحوا في التعليقات. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.